Joto chini Tripura o tongnai Tiprasa joto takhuk tei bukhuk songno. Tini chini party IPFT ni Brotherhood Organization, Youth IPFT ni twidulmung bai tini sara Tripura ni joto party IPFT no hamjaknai sikla sikli takhuk bukhuk jotono tini chwng chini nangkuk Tipraland abono tikhlainani bagwi chini khorangno sara Tripura o ebong sara desh o no chini khorang pirijak thung, chwngno naipai thung, nuk thung. Joto chini bagwi je chini dopha ya phano chini bagwi kha kai chwngno chubana wngthung tei chini dopha rok jotono logi rina wngthung. Aboni bagwi chwng tini Anando Bazar to Khumulwng chwng 7-8 din ni kaisa program chini narwkjak Youth IPFT rok. Je borokni program o chwng joto IPFT ni phano chini Vice President rok, chini ex MLA, tei chini joto bosong, bini allied organization, bini brotherhood organization je tongnai, joto leaders rok phaiwi borokno chwng chubalai tongo. Tei ang bo party IPFT ni president, ang tini bo Youth IPFT ni je chongjak program no success khainani bagwi borok bai logi ri tongphaio. Ani sori hamya hamya phano ang je mansak jora tei borokno logi rinai hwnwi ang tini oro jora phai tabuk borok bai dolo no tongo. Aboni bagwi ang sara Tripura o tongnai joto Tiprasa rokno tini o khorangni bisingtwi ang jotono sirina naio. Abo chwng koi bai sotru wngnani bagwi ya, koi bai hamya wnglainani, koi bai bulai toklai aboni bagwi ya. Chini nangmani, chini thwinani bobisot je kaham wngnani bagwi je nangmani abono se chwng adai khainani bagwi Government of India ebong Bharatni Songbidan no khatigwi sorkar no chwng chini khorang no chwng awai khaio. Kajei chini andolon no chwng jodi kaham khe chwng andolon khai tong khe, jodi chwng mangya sara Bharat borsho no kwbangma chwng hai alada rajyo sanwi tongnai tongo. National Federation for New State, bo bai chwng desh ni uttor, dokhin, pub, poschim joto dige ni desh ni miligwi no tini omo hai nangkukjak joto jati gusti rok omo hai andolon khai tongo. Phiya chwng IPFT 2009 ni simi tini ni jora twi abo dharabahik babe abo obyahoto tongnai, je maya sak tongnai, ebong chini andolon abo sadharan ekta andolon ya, abo somosto Tiprabasi rok thangnani andolon se. Aboni bagwi joto Tiprabasi, Tiprasa rok thani chini obono message je Youth IPFT ni omo hai program, omo hai andolon, omo bo omo kwtal ya, bosor bosor no wngwi phaio 2009 ni simi. Omo protek bosor akhe hinyo omo ya, je somoyo jora kaham manlainai, jora kaham wngo, aphuru khe hinlaio. Din salsa rogo waisa baino nini starting khai thangmani bisingtwi 60 din, 65 din rok bo hinlaijak Youth IPFT rok. Thik abo dino tabuk bo 7-8 din ni bagwi tabuk lam rwlai tongo, Anando Bazar hoite start khaiye tabuk nini 14 Devota Mondir hi tongo, mondir hatai cross khailaikha. Tabuk teisa bwskang thangkha hwnkhe borok tini phungni chapnai rok tiffin rok khailainai. Pore Kanchanpur thunai, Kanchanpur ni hoite waisa baino highway romwi borok Khumulwng o thangnai. Hwnkhe borokni bagwi joto Kaitorni thani suri thung, kaham kwrwng khe tini theka bipot kwrwi phiye, kaham kwrwng khe borokni program no success khai manthung, ebong chini Tiprasa rok, Tiprasa dopha bo phiyokjak si thung, chini Tipraland bo daiti manthung, abono joto Tiprasa ni thani chini tini message. Belai no hambai. Slogan rwdi.